إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pe koumans nou premie sesion avek bann fitir haji. Nou demann dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li fasilit tou bann haji ki pou al fer haj sa lane la. E nou demann dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li fer nou tou gagn enn haj mabrour. Ena dot ki haj mabrour, se sa lobzektif de tou bann haji. Me pou nou atenn enn haj mabrour, definitivman, ena bann kiksoz ki nou bizin pran kont avan ki nou al fer haj. Alor, pou azordi, dan nou sesion, nou pou koz konsernan bann konsey inportan ki enn haji li bizin pran kont avan ki li al fer haj. Alor, bien ena dot ki premie kiksoz ki inportan dan lavi tou bann dimoun ki pe viv lor later Allah Subhanahu wa Ta'ala e ki zot anvi fer ninport ki aksion pou zot rapros zot avek Allah, premie kiksoz ki nou bizin pran kont avan nou fer sa ibadat la, se nou pran kont nou niyet. Nou pran kont nou niyet. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Innamal a'malu binniyat." Tou nou bann aksion, li pou dapre nou lintansion. Alor, nou lintansion bizin sinserman pou fer Allah plezir. Ninport ki ibadat ki nou pe fer, nou pa fer ibadat pou ki dime nou gagn tit haji e bann dimoun koumans respe nou, koumans kriy nou haji sa. Non. Nou fer haj etan enn obligasion ki Allah Rabbul Alamin finn met lor nou, e nou fer li zis pou fer Allah plezir. Nou fer li zis pou fer Allah plezir. Alor, ninport kisannla ki vinn al fer haj, e so bi, se pa pou fer Allah plezir, me zis, vedir, pou gagn loner, bien ena dot ki lamem, li finn fer. Alor, bien ena dot ki shaytan, li pa kontan kan bann dimoun angaz zot dan ninport ki ibadat. Alor, premie latak ki li fer, premie latak ki li fer pou ki li gat sa ibadat la, se li atak ou niyet. Li atak ou niyet. Si li gagn ou dan niyet, li fini gagn ou partou. Savedir, si baz la mem, li pa bon, mem ki kantite ou'nn depanse, mem ki kantite ou'nn fatige, kone ki tousala pou al dan dilo, tousala pou al dan vid, ou pa pou gagn nanye kot Allah. Alor, lasinserite, li inportan. Avan nou fer ninport ki ibadat, ikonpri haj, nou bizin fer sa ibadat la pou fer Allah Subhanahu wa Ta'ala tousel plezir. E anmemtan, ansam avek nou lintansion, li inportan ki enn dimoun li al fer haj avek enn larzan ki prop. Bien ena dot ki Allah Rabbul Alamin, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, "Inna Allaha tayyibun, la yuhibbu illa tayyiba." Allah Rabbul Alamin, li tayyib, li bon, li pir, li prop, e li pa kontan aksepte bann kiksoz ki prop, ki pir. Alor, enn dimoun li pa kapav avek bann larzan sal, avek bann larzan malprop, bann larzan ki haram, li pran sa kalite larzan la pou li al fer haj. Alor, haj bizin fer avek larzan halal, larzan prop. Si ou kone ena sertenn larzan ki haram dan ou biznes oubien dan ou bann tranzaksion ki ou finn fer, ou bizin vini tir sa, ou met li enn kote, ou debaras li, se pardonn bann dimoun san ki ou atann rekonpans avek Allah. E seki ou pe servi pou al fer haj, ou rasire ki ou pe servi enn larzan prop, e pena dout ki sa li pou ed pou ki ou gagn enn haj mabrour e ou gagn maximum rekonpans avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vi ki haj, li pa enn ibadat ki nou fer li toulezour oubien sak lane, me lamazorite dimoun, se enn sel fwa ki zot al fer li dan zot lavi. E ofet, Allah Rabbul Alamin pa finn fer Hajj obligatwar lor enn personn, exsepte enn sel fwa dan so lavi. E avek bann sistem ki nou ena de no zour, li pou inpe difisil pou enn dimoun li re al fer Hajj. Bien tigit parmi bann dimoun ki regagn lokazion pou al fer enn deziem Hajj oubien enn trwaziem Hajj. Alor, sa enn Hajj ki nou pe al fer la, li tro inportan ki nou fer tou zefor, nou fer enn kalite Hajj ki nou gagn trankilite, ki sa finn et aksepte opre d'Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninport ki ibadat ki nou fer, ena de kondision ki bizin respekte. Premie, se lasinserite. Se nou fer li pou fer Allah plezir. Deziem, se nou bizin pe fer li dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin fer li dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ofet, an zeneral, li koni ki bann ibadat bizin fer dapre sunna, dapre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman. Me ena de ibadat spesifik ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn met pli lanfaz ki nou fer sa de ibadat la kouma li finn ansegne. Premie, se salat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Fer lamaz parey kouma zot finn trouv mwa fer salat. An se ki konsern Hajj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "خذوا عني مناسككم." Pran de mwa zot bann rit, zot bann rit de Hajj, pran de mwa. Pran depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد عامي هذا." Li dir, parski mo pa kone eski mo pou refer Hajj apre. E efektivman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre Hajj, se dan pa mem 4 mwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fini kit dunya. Li pa finn regagn lokazion pou fer Hajj ankor. Alor sa enn Hajj ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer dan so lavi la, Allah subhanahu wa ta'ala finn ranpli sa Hajj la avek tou bann informasion ki bann haji bizin pou zot al fer Hajj ziska Qiyama. Sa enn Hajj ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer, li ansam avek so bann sahaba, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer tou bann kiksoz ki inportan pou arive dan Hajj, afin ki tou dimoun ki pou vinn fer Hajj apre, zot fini kone ki bizin fer, ki pa bizin fer. Alor, dan sa Hajj la, Allah subhanahu wa ta'ala, par expre, li finn fer sertenn bann haji fer sertenn bann erer. Par expre, li finn fer sertenn bann kiksoz pran plas, zis pou ki dimoun konn lalwa. Zis pou bann dimoun konn lalwa. Parski Allah Rabbul Alamin, so din, li konplet. Alor, dan sa enn Hajj ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer la, ladan ena lansegnman pou tou haji ki anvi al fer Hajj ziska Qiyama. E la, li inportan pou nou atir latansion lor enn kiksoz ki boukou dimoun, zot napa pran kont. Alor, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "خذوا عني مناسككم," pran de mwa zot bann rit de Hajj. Si ti ena enn lot dimoun ki nou ti bizin swiv dan fason fer Hajj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou dir, "Pran de mwa e osi depi entel, entel, entel." Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn dir, "Pran depi, sipa, tel imam oubien tel imam," li'nn dir, "Pran de mwa." Alor la, li inportan pou ninport kisannla ki pe anvi al fer enn Hajj, ki li atann de sa Hajj la, ki Allah Rabbul Alamin donn li enn Hajj mabrour, li tro inportan ki li aprann kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer Hajj. E li fer tou zefor pou ki li fer so Hajj parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer Hajj. Alor la, pou okenn dimoun li kone kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer Hajj, li pa pou konn sa exsepte par aprann. Bizin aprann. E pou li aprann, li normal, li pa zis pran ninport ki liv li lir, me kouma nou kone, lansegnman finn touzour et ansegne par bann profeser. Setadir, ou rod enn dimoun ki konn sa ibadat la bien, ki inn aprann konsernan sa ibadat la bien, afin ki li explik ou kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer so Hajj. E sa, bann frer, bann ser, nou profit sa lokazion la pou nou rapel nou tou ki avan ninport ki ibadat, kouma Imam Bukhari limem, Dan so liv Al-Jami', dan Sahih Bukhari, li ena enn sapit ki li dir bab, sa enn sapit, al-ilm qabla al-amal. Qabla al-qawli wal-amal. Al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Lakonesans avan ninport ki parol ki nou dir pou nou rapros nou avek Allah, e avan ninport ki aksion ki nou fer, avan ki, ben, nou fer li, nou bizin ena lakonesans pou ki nou fer li kouma bizin. Alor, dan Lislam, li pa otorize pou nou dir nanye kom ibadat oubien pou nou fer ninport ki kiksoz kom ibadat, exsepte apre ki nou finn aprann kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer li. Ena dot ki bann haji, normalman, kan zot sorti pou zot al fer haj, zot al fer haj avek enn operater, avek enn azan, kouma ena sertin dimoun dir. Sa operater la, oubien sa azan la, so rol, li exakteman parey kouma kan ou al masjid, ou al fer lamaz deryer enn imam. Ou al masjid, ou al fer lamaz deryer enn imam. Imam, kan ariv ler, li dir Allahu Akbar. Eski li get pa deryer, sipa zot tou inn lev lame, inn atase, oubien kouma li fini fer Allahu Akbar, li atas so lame, li get divan, li pa get deryer ditou? Li res get divan li, li pa get pa deryer. Kisannla ki lev lame inn atase, kisannla ki pa'nn lev lame, pa'nn atase, sa pa problem imam mem sa. Sa dimoun la, avan li vinn namaz, li sipoze fini kone kan imam dir Allahu Akbar, li lev so lame, li dir Allahu Akbar, li osi li atas so lame. Kan li dir Allahu Akbar, li al dan roukou, imam pa pou get pa deryer, swa zot tou inn al dan roukou. Bon, kan li dir Sami Allahu liman hamida, parey. Kan li al dan sizda, parey. Sa imam ki so rol, so rol se li lead sa kongregasion la, li lead bann dimoun. Li zis donn zot bann signal. Kisannla ki fer ibadat la? Sakenn fer so prop ibadat. Kan imam inn dir Allahu Akbar, par exanp namaz Zohar, ou ki ou fer? Ou fer Allahu Akbar, apre ou get, get partou, oubien ou konsantre, ou lir ou Souratul Fatiha, ou lir bann soura, oubien bann ayat ki ou gagn lokazion pou fer. Kan ou al dan roukou, ou bizin kone ki ou bizin fer. Kan ou al dan sizda, parey. Partou dan ou salat, ou bizin fer ou ibadat ou. Alor, koumsa mem, dan haj, enn operater, so rol se ki li lead ou, li amenn ou bann diferan plas, avek bann meyer konsey ki li pou donn ou, alor pou ki ou, ou fer ou ibadat, pou ki ou, ou fer ou ibadat. Ena dot ki, pou lapremier fwa, kan enn dimoun li pe al dan sa plas la, e bien souvan defwa, nou gagn boukou bann haji, zame mem finn vwayaze, premie fwa pe al fer enn vwayaz, premie fwa zot pe al Makka, alor sa plas la, li pou inpe, be, difisil pou zot, parski zame zot inn al laba. Zot pou emerveye, zot pou kapav get par isi, get par laba, trouv partou parey, zot pou kapav abriti, zot pa pou kone kot pou ale. Alor, nou, nou pou la pou ed zot. Me moman ki pe fer bann ibadat la, sakenn bizin konsantre dan so ibadat. Sakenn bizin konsantre dan so ibadat. Lerla nou, nou pou zis donn zot bann direktiv, zot swiv e zot fer ibadat la parey kouma imam, li zis donn bann direktiv e bann ma'moum, bann ki par deryer li, zot swiv. Alor, pou nou kapav swiv nou enn operater dan haj, se fodre nou kone aster ki bann rit nou pe al fer. Sak parti de nou bann rit, nou bizin kone ki nou pe al fer, e pou nou konn sa, nou bizin aprann kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou fer li. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek bann sahaba, "Khudhu anni manasikakum", pran de mwa zot bann rit, bann sahaba ridwanullah alayhim, zot inn vey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan tou bann tipti detay. Zot inn vey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan tou bann tipti detay. E Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv tou sa bann ti detay la pou nou, afin ki ninport kisannla ki vinn apre, li aprann konsernan haj Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konn tou bann ti detay dan haj. Li konn tou bann ti detay dan haj. Kouma nou konn tre bien, nou din al-Islam, se pa enn relizion parey kouma ninport ki relizion sa. Sa se relizion de laverite, prepare par Allah, prezerve par Allah. E dan sa din la, kouma nou konn tre bien, ziska adab twalet ena. Se kouma ou al fer ou bezwin, sa osi ansegn ou. Alor, si adab twalet donn nou bann detay, kouma ou al fer ou bezwin, enn gran ibadat kouma haj, ki konsidere kom kwa? kom enn pilie parmi bann pilie de din al-Islam. Eski ou panse Allah Rabbul Alamin ordonn nou pou al fer enn pilie e li pa finn fer so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou sa? Definitivman, li finn ansegn nou sa ibadat la bien kouma bizin. Li ansegn nou sa ibadat la bien kouma bizin. Alor, li nou devwar pou nou aprann. E sa devwar la, li pa enn devwar, on va dire, zis rekomande sa. Me li enn devwar obligatwar lor tou dimoun ki pe al fer Hajj. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Sers ledikasion din, li obligatwar lor tou dimoun. Tou, misie, madam. Kan zot pe al angaz zot dan ninport ki ibadat ki konsern din Allah, zot oblize aprann avan zot fer sa ibadat. Zordi zour, boukou dimoun pa aprann, lerla mem ou trouv zot zis swiv zot bann operater, seki operater pe dir zot fer, seki bon osi, seki pa bon osi, zot fer, zis zot swiv, zot zis fer. Ibn Mas'ud radiallahu anhu, enn parmi bann konsey ki li finn donn sa oumat la, li dir, napa vinn kouma bann mouton, nek swiv zot berze. Pa vinn kouma bann mouton ki zis swiv berze. Savedir, berze la kot amenn li, li zis ale. Parski ena enn moman ki li pou pran li, kot li pou amenn li? Li pou amenn li pou koup li osi. Savedir, li pa kone li. Li pe krwar pe amenn li pou donn li manze. E ofet, savedir, li pou pran li, pou koup li. Alor, koumsa mem, fodre pa ou zis swiv san ki ou kone ki ou pe fer. Alor, pou ki ou pa zis swiv, ou bizin aprann. Ou bizin aprann, e alhamdulillah, de nos jours, pou aprann ninport ki ledikasion, nou ena bann fasilite. Nou ena bann dimoun ki Allah Rabbul Alamin finn vers sa faver la lor zot, zot al aprann, zot vini, e zot pe ansegn dimoun. Nou pa kapav dir, be, pena personn pou nou al aprann. Non, ena, alhamdulillah. Sa nou bizin fer sa zefor la. E nou, o nivo Al-Huda wan Nour, nou veye ki nou bann haji, zot aprann konsernan zot bann rit, avan mem ki zot al fer li. Sa bann sesion ki nou ena avek zot la. Alor, sa se enn premie sesion. Inshallah, li pou kontigne. Avan Hajj, nou kapav fer enn sink, sis sesion, zis pou explik zot, avan nou ale sa, nou pou explik zot kouma Hajj deroule. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer Hajj. E laba osi, dan bann zour ki nou pou dan Makka, bann zour ki nou pou dan Madina, oubien mem bann zour ki nou pou dan bann rit, hein, dan Mina, dan Muzdalifa, dan Arafat, et cetera. Laba osi, nou pou kontign donn zot bann explikasion. E avan sak letap de nou Hajj, nou redonn zot enn rezime pou ki zot rasire ki seki zot pe fer, zot pe fer li dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kone ki Hajj etan enn ibadat ki antie lemond vinn fer li dan mem lie, dan mem plas, Allah Rabbul Alamin limem, ena bann moman li donn bann dimoun sertin bann fasilite. Li donn bann dimoun sertin bann fasilite. Kot Allah Subhanahu wa Ta'ala finn donn nou sertin fasilite, alor nou gagn drwa servi sa bann fasilite la. Me kot pena bann fasilite, kot pena bann fasilite, alor la, fodre pa, ler nou zwe sove, oubien nou manz bann leta. Alor, ena boukou dimoun dan Hajj, kot ena fasilite, li pa servi. E kot li bizin fer, lerla, li tir bann plan e li pa fer bann kiksoz ki bizin dapre prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn parmi bann erer bien, bien grav, ki boukou bann haji, e seki nou kone, boukou bann haji morisien mem fer, se, par exanp, avan al fer Hajj, le 8 Zulhijja, ena boukou bann haji, zot fini fer zot tawaf Safa Marwa ki sipoze fer le 10 Zulhijja. Normalman, dan Hajj, le 10 Zulhijja, bann haji sipoze vinn fer tawaf, ziyara e Safa Marwa sa'i. Lerla zot retourn Mina. Ena dimoun, avan ki zot al Hajj, le 8 Zulhijja, zot fini fer sa tawaf la, e zot fini fer lot Safa Marwa, koumsa lerla, le 10, zot pa desann. Eski sa fasilite la ena dan lasharia? Si ti ena li dan lasharia, li pa ti pou enn problem. Me kan napena sa fasilite la, parski le 10 la, nou pe koz, parski tou haji pou desann pou vinn Makka la. Li normal, sa zour la, Makka pou plin. Ki li swa kote tawaf, ki li swa kote Safa Marwa, partou pou plin. Alor, ena dimoun dir, be, pou ki nou pa vinn dan sa lafoul la, li fini bat li aster la mem. Me sa, li pa akseptab de lapar d'enn haji, parski a okenn moman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn nou sa fasilite la. Par kont, le 10 mem, le 10 Zoulhijja mem, ena sertenn bann rit ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li dan enn sertenn lord. Me selman, sa zour la, ena sertenn bann sahaba pa'nn fer li dan mem lord avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e zot finn vinn dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan bann lord de sa ibadat la. Sa zour la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ninport kisannla parmi bann sahaba ki'nn fer ninport ki ibadat, par devan, par deryer, li'nn dir, "If'al wa la haraj", fer, napena problem. Ofet, sa zour la, le 10 Zoulhijja, enn haji, li sipoze desann, li bat jamarat, li fini bat jamarat, li koup so hadi, so zanimo, samem ki dimoun apel kourbani. Lerla, li begne, li tay so seve, oubien li raz so seve, li begne, li sanz so linz, answit li al fer tawaf, answit li fer Safa Marwa, answit li retourn Mina. Alor sa se sink rit prinsipal ki enn haji sipoze fer le 10 Zoulhijja. Si sa zour la, ou pa'nn al bat jamarat ou, ou'nn al direk Makka, ou'nn al fer tawaf, ou fer Safa Marwa, apre lerla ou vini, ou bat jamarat. Apre ou koup ou zanimo, apre ou raz ou latet. Eski ena problem? Li pa enn problem. Si sa zour la, ou fini koup ou zanimo avan, ou fini raz ou latet, lerla ou al bat jamarat, lerla ou fer tawaf, lerla ou fer Safa Marwa, eski ena problem? Li pa enn problem. Kifer li pa enn problem? Parski sa zour la, kouma nou dir, tou bann sahaba ki finn vini, e zot inn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki nou fer tel zafer avan tel zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, fer, napena problem. Fer, napena problem. Alor la, nou konpran ki isi, ena bann fasilite ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alor, dan sa ka la, si nou servi sa fasilite la, li pa enn problem. Li pa enn problem parski nou ankor pe swiv sunna. Nou ankor pe swiv sunna parski sunna se kwa? Sunna se parol, aksion, aprobasion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sannla se so parol, alor so aksion kapav diferan, me kan li'nn dir enn kiksoz, sa osi li kont dan sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa, ena boukou bann lezot fasilite ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Si nou ena prev konsernan sa bann fasilite la, nou fer li, li pa enn problem. Me si nou pe rod enn fasilite nou, e ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn sa, alor la, dan sa ka la, nou pou fote. La, dan sa ka la, nou pou fote, e petet nou hajj, li kapav mem pa konte. Ena sertenn bann erer parfwa ki bann dimoun fer dan hajj ki anil zot bann hajj. Par exanp, enn parmi bann lane, kouma nou konn tre bien, dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, "Fattaqullaha mastata'tum." Gagn lafreyer Allah kantite ki zot kapav. Kantite ki zot kapav la, savedir nou bizin fer tou zefor pou ki tou bann lobligasion et fe e nou abstenir de bann kiksoz ki haram. Enn lane, bann bis finn bloke, pa'nn gagn rant dan Arafat. Bann bis bloke, pa'nn gagn rant kote? Dan Arafat. Deor, soley for, saler dir mwa ki la, dan bis, aircon, savedir bann haji ki finn ale dan sa lane la, ena lamazorite inn desann, pe al rant dan Arafat, parski zot andeor Arafat, e ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Al-hajju Arafa", hajj se bizin Arafat, pena hajj san Arafat. Alor, bann ki inn al pou fer hajj, zot inn aprann zot hajj, malgre pe fer so deor, malgre ki dan bis ena aircon, zot kone ki si zot res la, hajj pou konte, pa pou konte? Hajj pa pou konte. Alor, zot desann, zot fer sakrifis, zot marse, zot rant andan. Enn fwa ki ou rant andan, dan sa perimet ki nou dan Arafat, parski marke sa, kan li koumanse, kan li termine. Enn fwa ki ou andan, savedir ou korek, ninport kot sa ou ete. Alor, bann ki marse, inn rantre, alhamdulillah. Enn bann inn res dan bis. Zot pa'nn rod desann, parski tro so deor. Alor, finalman, li'nn swazir enn fasilite, li, me selman li'nn met so hajj an ze. Kouma ariv Maghrib, lotorite laba, li fer tou transpor vinn an plas, retourn Muzdalifa. Sa ye, zot bis pa'nn rant ditou dan kote. Pa'nn rant ditou dan Arafat. Alor, eski sa bann haji la, zot haj konte oubien pa konte? Definitivman, li pa konte. Me selman kan zot vinn Moris, oubien mem dan haj mem laba, kan zot finn terminn zot bann rit dan Mina, sakenn inn may so kamarad, haj mabrour. Sak fami ki'nn zwenn ar zot la, haj mubarak. E ki anverite, Arafat mem zot pa'nn ale. Ki haj ou'nn fer si ou pa'nn al Arafat? Ki haj ou'nn fer si ou pa'nn al Arafat? Alor, de la, li inportan, ansam avek ou aprann, tou haji kone sa, bizin al Arafat. Ansam avek sa, pou ki nou gagn enn haj mabrour, li tro inportan ki enn dimoun li osi swazir enn bon group. Li swazir enn bon group ki pou ed li. Hein, enn bon group ki pou ed li pou li fer so haj kouma bizin. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn bon nouvel pou bann dimoun ki pou al fer haj e zot gagn enn haj mabrour. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, "Al-hajjul mabrur laysa lahu jaza illa al-jannah." Enn dimoun ki gagn haj mabrour, pena nanye kom rekonpans pou li exsepte ki, exsepte Jannah. E kisasa parmi nou pa kontan gagn Jannah? Nou tou nou kontan gagn Jannah. Me selman pou gagn Jannah, enn parmi bann mwayin ki Allah finn mete, se nou gagn haj mabrour. Kouma nou gagn haj mabrour? Nou al fer enn haj mabrour e nou pa'nn al Arafat ladan, apel haj mabrour sa? Pa kapav apel haj mabrour sa. Enn haj mabrour, se minimum, se nou bizin pe fer li pou fer Allah plezir e nou pe fer li dapre prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou fer tou bann lobligasion ki ena dan haj e nou amelior li, nou fer li vinn pli zoli par ki, par bann sunna ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pratike dan haj, nou pratik sa bann sunna la. Alor, pou ed nou dan tou sa la, pena dout ki lerla mem, li inportan pou nou swazir enn bon group, enn bon group ki pou ed nou pou nou al fer sa haj la korekteman. Enn bon group, kouma nou pou kone enn group li bon? Eski kan nou get bann pri, nou get sannla pe pran pli bon marse, savedir li pli bon? Eski kan nou get bann group la, sannla mo kamarad sa, alor li vinn pli bon? Oubien mo fami sa, alor li vinn pli bon? Pena dout ki haj, se pa enn piknik ki nou pe al fer. Haj se enn gran ibadat, nou redir, posibilite ki enn dimoun pare gagn lokazion al fer haj ankor. Li for, li pa for, de nos jours la, bann ki konn realite kouma haj pe deroule. Ou al met ou non, apre 5 an, apre 10 an, ki ou pe gagn ou sans pou ale. Deziem kout ki ou ale, ou non mem li pa pou pran la, parski ou finn fer haj, pa pou pran ou non mem. Si ou met lor sistem, si dimann ou, ou deza fer haj, ou dir wi, fini, li delete. Petet, ena sertin, zot pa pou gagn mem lokazion ladan la. Malgre zot donn non. Ena inn fini mor, pa gagn letan fer haj. Sa se realite ki nou ena de nos jours, fason ki haj ete. Alhamdulillah, sertin bann dimoun gagn lokazion re al fer haj, akoz zot gagn, me pou vinn mahram pou lezot. Alor, sa se bann ka exsepsionel ki bann la aksepte isi. Me si ou pa enn mahram pou enn lot madam pli tar, pou regagn lokazion al fer haj, li posib oubien pa posib? Pou lemoman, li pa posib. Alor, ki ou bizin fer kan ou pe fer haj, sa enn kout la mem la, ou bizin veye ki ou fer enn bon haj. Definitivman, pou ed ou ladan, premierman, sa group ki ou pe swazir la, ou bizin konn enn group ki ena bann dimoun ki konn din, ki konn konesans din. Setadir, zot konn bann lalwa bien. Koumsa, zot pou ed ou dan sak bann rit pou ou fer ou ibadat kouma bizin. Ena boukou bann group, avan ale mem, zot fini dir zot bann dimoun, zot kone, ou bizin fini donn enn dam touzour. Donn kas pou enn dam touzour. Enn dam, normalman, ki apel enn dam, enn dam vedir ou koup enn zanimo pou konpanse enn lobligasion ki ou finn rate. Enn dam se kwa? Enn zanimo ki ou koupe. Pou ki zafer? Pou enn lobligasion ki ou finn kite. Setadir sa group la, li, li obliz tou so bann, par exanp, tou so bann dimoun ki vinn avek li, donn kas pou enn dam. E avan ale mem, li fini fer ou kone ki li pou al fane la. Bon, sa bann kalite group la, ou swazir pou al fer Hajj. Savedir, limem, li pa sir de so Hajj. Li pe fini met limem an dout e li pe met tou bann haji an dout ki, dapre lot, dan nou Hajj pou ena boukou mankman, pou ena bann lobligasion ki nou pou sote, alor nou bizin pey enn dam. E ki ou fer? Enn dimoun, li pa sipoze mem pey dam. Enn dimoun, li pa sipoze pey dam. Kan arive enn dimoun pey dam, kouma nou redir, si arive, be li'nn arive mank enn lobligasion. Me si ou'nn al avek enn group ki pe fer tou zefor pou fer ou fer Hajj dapre prinsip Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pou fer ou rat enn kiksoz ki obligatwar? Zame. Okontrer, li pou fer tou pou ki ou pa rat bann kiksoz ki obligatwar. Me dan sertenn sirkonstans, enn dimoun, par exanp, li'nn malad, li'nn al res lopital. Alor, li pa'nn gagn al fer sertenn bann rit ki ti obligatwar lor li, lerla li, li pe pey enn dam. Sa li diferan avek, on dirait, enn dimoun ki normal, ti kapav fer tou so bann rit, me malgre sa, fer li pa fer sertenn bann rit, apre li pey dam. Alor sa, se enn bann konsekans kan pa finn konn swazir enn bon group. Alor, enn bon group, premierman, bizin bann dimoun ki ena konesans din ladan, bann dimoun ki ena konesans konsernan sa rit ki apel Hajj. Deziem, bizin rod bann dimoun ki onet. Alor, normalman, dan Hajj lontan, li diferan avek Hajj dan nou lepok. Lontan, ena bann dimoun ti pe organiz Hajj, me selman, se te pa bann dimoun kredib. Zot koni pou zot bann move konportman e osi zot ti koni pou, on dirait, bann magouy ki zot ti pe fer. Ena dimoun pran kas avek dimoun pou al fer, pou al bat zot jamarat. Li pran tou so ros, so, ena, enn exanp, 50 dimoun, so jamarat ena pou al bate. 50 par set ros pou sak jamarat, savedir 50 par 21 ros, li pran tou, li met dan sak plastik, li ale, enn sel kout fer bismillah, Allahu Akbar, li avoy tou. E ki ou fer, si li pran responsabilite 50, ki li finn fer? Li avoy enn. Kouma li finn avoy so set pou enn, li avoy set pou deziem. Lerla li avoy set pou trwaziem. Sa se fason islamik ki nou pran sarz enn personn, lerla nou fer li. Me, kouma nou redir, ena bann dimoun, zot pa kredib, zot pa onet. Alor, finalman, kan ou pran sa bann kalite dimoun la, lerla mem ki zot anbet ou, zot fer ou fer bann kiksoz ki pa bizin, e si kiksoz ki bizin, lerla ou trouv zot pa fer ou fer. Alor, pou evit tou sa la, lerla mem li tre inportan, ou get bien ar kisannla ou pe al fer Hajj. E osi, ou rod bann ki kontan Allah ek so Rasoul. E bann ki pou ed ou pou res dan lobeisans Allah. Kone de nos jours, boukou dimoun al fer Hajj. Me selman, bann ki pou ale, zot pou temwagne, zot pou trouve, bann moman kot dimoun bizin angaze dan fer ibadat, dimoun ki pe fer? Dimoun pe mars marse, pe perdi letan, pe al zwenn fami, pe al lot, lot. Ou deranze ou al Arafat pou al zwenn fami, me avan ou al fer Hajj, al zwenn tou fami. Ou anvi zwenn fami, zwenn dan Moris, oubien apre Hajj ou al zwenn tou fami. Dan Arafat, ou pe gagn lokazion spesial pou dimann dwa. Dan sa moman la, ou kit sa lokazion dimann dwa la, ou al gete ou, ou al zwenn fami. Si ou pe dan, ou sorti, ou al fer Hajj, ou zwenn enn fami, "Assalamu alaikum, kouma to bien?" E profite, hein, sa korek, profite avek letan ki nou ena la, sa korek, enn ti dialog ou mete ar li. Pa non pli, "Eta to'nn vinn fer Hajj, nou pa'nn zwenn konbien tan," koumans rakont zistwar tou zafer aster. Finalman, pe perdi letan, perdi letan dan vid. Alor, kan ariv bann kiksoz parey, se kan enn dimoun li pa finn et forme. Ena dimoun dan Arafat, moman ki bann haji pe fer dwa, pe met dialog, pe riye, gro gro riye, pe met dialog, kouma pe met dialog, se pe met dialog initil. Me kan ariv sa bann kiksoz la, se kan pa al avek bann dimoun ki ena lakonesans. Tandis si ou al avek enn dimoun ki ena konesans, definitivman, si ou pou fer bann erer parey, li pou rapel ou, bay, oubien bann ser, nou dan Hajj la, nou dan enn moman kot nou bizin profite la, pa les sa bann moman la traverse e ou pa profite, pa seytan kokin depi dan ou Hajj. Rapel ou alor, kan ou pou gagn sa bann kalite konsey la, se kan ou al avek enn group ki par lord Allah, zot ena lakonesans e zot konn valer de sa Hajj ki ou finn vinn fer la. E koumsa mem, Definitivman, kan ou pe angaz ou avek enn group, sa bann frer ki pe al avek ou la, zot bizin bann frer ki dan ou dispozision. Non pli kan li ariv laba, li kit ou, li ale, ou pa retrouv li ankor. Alor, ou bizin pran ransegnman bien avek bann fami ki inn al fer Hajj. Gete si pa sa bann dimoun ki ou pe al fer Hajj avek zot la, se bann dimoun ki, kouma ou ariv laba, pa trouv zot ankor. Se zis ver bann zour ki ou pe vwayaze ki trouv ou. Oubien se bann dimoun ki toultan zot la avek ou e zot pe ed ou pou ki ou fer ou Hajj. Wi, ena sertenn ed ki petet ena sertenn dimoun zot atann depi bann operater, zot pa pou gagne. Mo donn zot enn sinp ti lexanp. Si enn dimoun, li panse ki enn operater, so travay sa, si mo pa kapav marse, li bizin pous mo wheelchair. Mo dir, non, manti. Zame nou pou pran responsabilite la, nou. Parski sa, li pa nou responsabilite. Mo gagn enn group Hajj, 50 dimoun, enn lexanp, 50 haji vinn avek mwa, tou le 50 wheelchair. E pena personn pou pous zot. Kouma mo pou fer mwa? Mem mwa mem, mo de kamarad, mo trwa kamarad ki pou al fer Hajj avek mwa. Kouma nou fer sa? Pou kapav? Pa kapav. Alor, sa bann kalite responsabilite, nou pa pran. Odebi, mo fini fer zot tou kone, si enn haji pe al avek nou, e li pa kapav marse, li pou bizin pran wheelchair, li pe pans ki nou, nou pou fer sa travay la pou li, nou pou pous li, nou dir li fran depi aster, nou pa pou kapav. Parski sa, se pa nou responsabilite. Me si enn moman dan Hajj ou malad, pe bizin amenn ou lor wheelchair lopital, sa li diferan. Sa tou bann haji, zot lib pou zot fer bann lezot kiksoz, zot kone ki zot pe fer. Enn moman, mo pe pran ou, mo pe ale. Me tandis dan ler ki zot tou pe bizin bouze, sa bann moman la, sakenn, vedir, pou bizin asim so responsabilite, li pran so prop sarz. Alor, dan Hajj, nou ede nou. Me selman nou ed, nou pou ar zot nou. Me sa nou ed, li limite parski nou ena bann lezot responsabilite. Nou, nou bizin gete si pa tou nou haji pe rant dan bis. Nou bizin gete ki tou dimoun, bann finn sorti depi dan batiman, bann moman ki nou pe sorti, nou pe deplase. Nou bizin kone ki tou dimoun ansam ar nou, pena personn ki mankan. Sa se nou bann responsabilite. Non pli pou, vedir, wi, si dan nou pe marse, nou trouv enn frer pe sarye enn sak inpe lour, malgre ki nou konsey li pa bizin sarye sak lour, li sarye, si nou kapav ed li, nou pou ed li enn moman, me nou pa kapav sarye li partou pou li. Alor, koumsa mem, wheelchair, ena enn moman, nou kapav donn enn ti koudme, pous ou enn tigit. Me selman sa pa pou kapav vinn nou responsabilite. Sa, si enn dimoun, li trouv ki li pou bizin enn dimoun pou pous li, li ena drwa dimann avek ICC enn fami ki pou akonpagn li, pou ki, vedir, li pa gagn difikilte dan so Hajj. Alor, li pa lor responsabilite bann operater pou, vedir, al dan sa direksion la. Alor, nou, par lord Allah, alhamdulillah, nou organiz Hajj depi 1995. 1995, se premie group haji ki nou pran sarz. Noumem, nou, nou koumans Hajj, setadir, parmi nou, ena ki koumanse an 1991, ena 92, ena 93, bann premie Hajj ki nou fer. Me organiz Hajj mem, alhamdulillah, depi 1995, nou koumans organiz Hajj. Alhamdulillah, pran depi 1995 ziska 1925, lane dernier, par lord Allah, tou bann haji ki mo kone mwa, ki inn fer Hajj avek mwa, avek nou group, mwa, mo kone ki zot tou inn satisfe. Zot tou inn satisfe. Enn sel ki mo ankor rapel, li pa'nn tro satisfe, li pa'nn tro satisfe, parski li ena bann lezot problem, pa akoz Hajj ki li pa'nn satisfe, me li ena bann lezot problem personel avek sertenn bann dimoun dan nou group, akoz sa ki li'nn montre so, li pa'nn tro satisfe. Me sinon, alhamdulillah, tou bann haji ki finn al fer Hajj avek nou, pran depi 1995 ziska zordi, boukou sa bann haji la, mo frekant zot plis ki mo bann fami. Parski sa enn mwa ki nou res ansam la, sa bann ledikasion ki nou donn zot la, anmemtan, e anmemtan sa bann dialog ki nou ena ant nou, sa kre enn fraternite extraordiner. E sa, li pa zis ant operater avek haji. Nou fer sa vinn enn fason ki nou fer nou bann haji osi. Ant zot, vinn bann fami. Kat frer inn res dan enn lasam, kat ser finn res dan enn lasam. Par lord Allah, sa bann dimoun la, kan zot retourne, zot vinn bann fami ki, kouma Zot pa kapav res separe. Apre enn mwa ki zot sorti laba, zot vini, zot kontign res zwenn. Zot fer bann aktivite, zot zwenn. Zot vinn plis ki fami. Sa se enn parmi bann lobzektif dan Hajj, ki par lord Allah, si ou al fer Hajj avek bann dimoun ki ena konesans, ki pou ed ou pou profite avek ou Hajj, enn parmi bann profi ki zot fer ou profite, se fer sa latmosfer fraternite islamik la, li pli paret vivan, e ou sorti dan Hajj, ou fami finn grandi. Alor, pena dout, sa se bann pwin inportan ki ou pran kont avek enn group ki pe amenn ou fer Hajj. Wi, definitivman, si enn group pe amenn ou fer Hajj, e zot ena bann kalite ki korek, e lot kote osi, ena sertin bann dimoun kapav amenn ou, me selman ou trouv pri la, ena enn bel diferans, enn gap extraordiner. Lerla ou dir, be, kone, pa pe kapav, tro bel diferans. Alhamdulillah, sa lane la, nou'nn pran kont sertin bann demann de nou bann frer. Ena dimoun kontan al boukou zour, ena dimoun kontan al tigit zour. E li normal, bann dimoun ki al tigit zour, zot oule ki, kan zot pe al tigit zour, zot pey enn tigit mwins. Efektivman, lontan, nou ti pe pran bann fason ki pa ti pe donn sa opsion la, parski nou ti pe pran li par sezon. Alor, kan ou pran li par sezon, ou res enn zour osi, ou pey parey, ou res 20 zour osi, ou pey parey. Alor, sa lane la, alhamdulillah, nou'nn sanz enn tipe nou fason prosede, zis pou fasilit zot, parski si nou ti pou organiz dan fason ki nou ti pe organize avan, Hajj sa lane la, definitivman, ti pou ogmante boukou. Alor, pou ki Hajj pa vinn ser pou bann haji e fasilit zot pou zot fer enn meyer Hajj, alhamdulillah, sa lane la, nou'nn desid pou al fer Hajj dan enn diferan fason. E sa diferan fason la, li pa enn diferan fason dapre fason ki bizin fer Hajj, non. Me bann diferan fason dan lozman, dan deplasman, et cetera. Alor sa, mo pas bay Akbar, li pou donn zot enn ti apersi kouma Hajj 2026 pou deroule par lord Allah, e ki diferans sa fer lor bann pri, hein, ki diferans sa fer lor bann pri, afin ki bann haji pli profite avek bann fasilite ki nou pe met devan zot. Lor la, mo termine. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.